Guten Tag und willkommen, bonjour, voici l'heure de Zollfrei, libre de douane, votre rendez-vous hebdomadaire sur l'actualité allemande avec la chaîne Baden TV. Et tout de suite, on chausse les skis. En forêt noire aussi, les exploitants de stations de sport d'hiver guettent anxieusement le ciel. Après un début de saison morose, l'hiver semble enfin s'installer. La météo annonce des chutes de neige pour ce week-end. Anja Neurer a fait le tour des télésièges pour tester la poudreuse, suivez-la. Début décembre, la station du Méliscope présentait un autre visage. Même vendredi, le vert dominait encore, mais ce matin, 10 cm de neige sont tombés. Pas encore assez pour mettre les remontées mécaniques en service. Was Voraussetzung ist, eine gewisse Schneehöhe, einen gewissen Schneeaufbau auf der Piste, dass keine abwehrenden Stellen vorhanden sind, wir einigermaßen geschlossene Fläche hinbekommen. Dazu braucht man Schnee, das ist ganz klar. Sie sehen, es schneit, das ist auch wichtig und gut, das freut uns. Wir werden auch zusätzlich nochmal unter die Arme greifen technisch und gehen davon aus, dass wir übermorgen am Mittwoch um 12 Uhr wieder in Betrieb gehen werden. La station a déjà eu quelques bonnes journées, contrairement à l'an dernier. Le dernier samedi de décembre, Udo Schmöger a enregistré 18 000 remontées. Les meilleures journées avoisinent les 30 000. Même constat dans la station d'Unterschmatt. 20 cm sont tombés et avec eux, les premiers skieurs. Ja. Also vom 27. Dezember bis zum 8. Januar war es sehr gut, weil es war in den Ferienzeiten. Und vom 8. Januar mussten wir wieder zumachen bis gestern. Und gestern am 17. haben wir den ersten Lifttag gehabt und gestern war es auch ganz ordentlich. War ja auch ein herrlicher Wintertag gestern. Traumhaftes Wetter und sonntags noch dazu. Man sieht aber heute ist leider ein bisschen weniger los. Aber ich denke, vielleicht kommen Leute heute Nachmittag noch oder gegen Abend zum Flutlichtfahren. Et qu'ils soient couchés ou debout, la neige suffit déjà à ravir les skieurs. Prima, erstaunlich gut. Lässt sich gut fahren. Ja, könnte ein halber Meter mehr Schnee sein, aber man nimmt, was man kriegt, ne? Ja, ist besser als nix, auf jeden Fall. Also ich denke mal, das ist ja immer so, die sind immer ein bisschen kritisch hier in der Region, von wegen, es schneit gar nicht, da könntest du ein bisschen mehr runter machen. Aber wenn man fahren kann, ist es an sich super. Und jetzt, wo die Schweiz sauteuer ist und Österreich weit weg, bietet es sich auf jeden Fall an. À Zeibelsekle, les 3 pistes sont ouvertes. Ici, déjà 30 cm de neige sont tombés. Et dans la brume, on aperçoit l'un ou l'autre skieur. Wir hoffen jetzt, dass es weiterhin schneit und dass es kalte Temperaturen gibt, damit wir unsere Beschneiung in Betrieb nehmen können wieder. La neige est attendue dans les prochains jours. La cohabitation entre humains et sangliers pose de nombreux problèmes dans la région de Rastatt. L'espèce prolifère et laboure consciencieusement terrains de sport et jardins. Les accidents avec les voitures se multiplient. Les autorités souhaitent donc prendre des mesures. Un reportage de Denis Meckler et Jonas Niemand. Moins de 5 secondes et voilà l'arbre abattu et cela se répète par centaines de fois ces derniers temps. Tous ces arbres vont être rasés dans le nord de Rastatt. Pas un bon moment pour le forestier Martin Koch. Il ne restera ici qu'une clairière, mais les sangliers y avaient trouvé refuge dans ce fourré. Il était impossible de les chasser ici à cause de la proximité des maisons. Les éloigner de ce quartier résidentiel, voilà justement la tactique du forestier et de la ville de Rastatt. Also Sie müssen sich vorstellen, da läuft jetzt eine ältere Dame mit ihrem Hund hier spazieren und dann rennt da eine Wildsau am hellen Tag 2, 3, 5 Meter vor ihr über den Weg. Das ist natürlich ein Faktor, den die Menschen hier nicht so gewöhnt sind. Aber indirekt ist es natürlich eine Gefährdung, weil hier Autos fahren, weil hier natürlich auch Kinder auf dem Fahrrad fahren und deshalb muss man als Stadt reagieren. À raison de cette prolifération de sangliers, en bordure du bois, toutes sortes de déchets organiques sont jetés illégalement. Compost, herbes tondues, une nourriture de choix pour les animaux. Unter diesen Haufen, die da gebildet werden, finden die Wildschweine Regenwürmer, Schnecken, Käferchen, alles Mögliche, also tierisches Eiweiß. Das brauchen die um diese Jahreszeit. Das ist also praktisch ein gedeckter Tisch für die Wildschweine hier. Depuis 12 ans, le nombre de sangliers a explosé en Europe. En cause également l'ouragan Lothar qui a bouleversé de nombreuses espèces naturelles. Ces buissons auront bientôt disparu. Quand les arbres seront abattus, la zone sera balayée pour trouver des éventuelles espèces protégées. Ensuite, les arbustes restants disparaîtront. Alors la terre sera cultivée ou construite. Ensemble, ils sont imbattables. Hero Merkel et son cheval ne font qu'un. Cette jeune cavalière de Rastatt s'est fait un nom comme cascadeuse dans toute l'Allemagne, grâce à de nombreux passages à la télévision et au cinéma. Murat Demiral et Jonas Niemann l'ont rencontrée dans son haras.
C'est ici qu'elle se sent le mieux dans son enclos avec ses chevaux. Ici, avec Chocolat, Hero s'entraîne à une nouvelle cascade. Cela peut prendre un certain temps, mais ça dépend de chaque cheval. Manche Pferde brauchen länger, das Vertrauen aufzubauen, sich dann hinzulegen, und manche Pferde eher kürzer. Das kommt immer darauf an, wie das Selbstbewusstsein vom Pferd ist. Ja? Manche Pferde bräuchten mich gar nicht, damit sie sich irgendwo in fremder Umgebung hinlegen, und manche Pferde würden noch nicht mal ruhig stehen bleiben in fremder Umgebung. Hero travaille avec des chevaux depuis sa naissance, ou presque. À 2 semaines, elle était sur une selle pour la première fois et dès ce moment, ce fut clair, elle ne voulait plus rien d'autre. Das kommt eigentlich durch meine Mutter oder durch meine Familie generell. Meine Mutter hat seit 35 Jahren Pferde und sie hat auch bei französischen Standleuten das Reiten angefangen. Mais Hero ne recherche pas que son bien-être, il est primordial pour elle que les chevaux se sentent à l'aise. Elle a un plan précis pour sa façon de travailler avec les chevaux. Also mir geht's immer hauptsächlich um 3 Sachen. Einerseits die Kommunikation mit dem Pferd. Ja, also wie schaffe ich es, dass das Pferd erstmal versteht, was ich möchte? Und wie schaffe ich es, dass das Pferd mir im Idealfall noch eine positive Antwort gibt? Dann gibt's natürlich auch Sachen wie Biomechanik. Ja? Was bringt mir das, wenn mein Pferd super auf mich hört, aber sehr früh stirbt, weil der Körper falsch abgenutzt wird? Ja? Und das Dritte ist, wie schaffe ich es, dass mein Pferd sich top fühlt, also am wohlsten fühlt? Piano est le dernier compagnon de Hero. Entre eux, c'était le coup de foudre au premier regard, pas de refus ni de rejet. Car pour Hero, l'entraînement peut être dangereux, même si elle n'a eu que des blessures mineures jusque-là. Also bei den Stunts jetzt weniger, aber am Anfang, als ich wirklich angefangen habe, jeden Tag zu reiten und auch nicht nur die ganz, ganz lieben Pferdchen, da habe ich mir schon Arm gebrochen, Gehirnerschütterung gehabt, ein Schleudertrauma. Et pour voir Hero en action, en 2015, ça se passera dans les salles de cinéma et qui sait, bientôt à Hollywood. Merci de nous avoir suivis, alsace20.tv et baden-tv.com pour en voir encore plus. À la semaine prochaine, tchuss.